Hi guys, appíng kumkum ríksudung Hemanta Pegu YouTube channel kané takam dopé. Ako lékoda noluk kéralopé anu video ako homala gítak. Silo Jonai Sanskritik Mohagram mirung émna kangkolo gídak high secondary field so. Sé main gate dé, main gate sokké ngolu gíyala gídak, ngolang ngok ajon ekjon ko. Gílí roba dé kangkanopé motak, India sok colour kídídé milíktak. Kanambé I Love Sanskritik Mohasangram 2023 émna líkla létak, photo mari ko kangkano dak. Odokké main roba dé sé. Silokké longop donam video sém ngo nolum aiyopé dekailamaye, kapéné agér ajjauko ngokké dula. A few moments later. Finally, supak ngo gípídubong function ajjauko sin émna kangkolo silokké lunam dé. Dé roba dé. Main stage dé sé, ajjauko singer hinako anik gíyé émna alum kamaye. Odokké jat jat jati lokké, Bongali, Bodo, Kachari, Mising, appíng jonogosti lokké. Odokké sé sinal bila létak Assamese Sanskritik Mohagram émna. Finally, supak singer gípíldung, Mollika Saikia bí. Video dé séwong aboi, lékon video dé appíngém ríksuyeku. Simké video sém nolum ajjouko léngkanto.